Це в нас російський ленд-ліз? Да. Ой, я це я розумію, дякую. Дякую, браття. Все повернемо? Звісно, куди ми дінемося. І це все будемо їм повертати. Ми просто на машині. Ukrayna silahlı qüvvələri öz ərazilərini işğalçılardan azad edərək irəliləməkdə davam edirlər. Növbəti azad olunan məntəqədə isə işğalçılar həmişə olduğu kimi canlarını qurtarmaq üçün bütün texnika və silah sursatı ataraq qaçıblar. Siz nəsə rusiyski ленд-лиз? Да. Ой, я розумію, дякую. Дякую, браття. Все повернемо. Звісно, куди ми дінемося. Це все будемо їм повертати. Просто на машині. Там забыл.